Junta, building better Africa. Palijenda leliyose kweti kubatipulike maganizo ya ibu mwawandu masola inu yako waneke kuna mabaki 76 ayo wapeleka kuodi. Ntikulantireni konse kumene muli balendi alongo apanda kubweresera nkhani imene ili mkamwa masamba mchezo. Nkhani imene itu ndi nkhani yokhudzana ndi chakudya kapena kuti chimanga chimene boma ikupereka. Tisayiwale tu pacha boma inanena kuti chimangacho chiperekedwa koma sichifikira wina aliyense, koma mwakunena kwawo amati chimanga chilipo chambiri chimene chikubwera ende anagula chimanga kuchoka ku Zambia. Koma pofikira mtsiku la lero lino palibe loko thumba limodzi linafika Malawi muno kuchoka komwe ku Zambia. Ku Zambia ankanena kuti anangogwiritsa ntchito phone call ndipo anakambisana kuti ayi kumeneku kubwere chimanga chokwana 4 million bucks kapena kuti matumba okwana 4 million imene ili 200 tons kapena kuti 200 metric tons. Ndeno akakachizunga metrics ko kasatisokoneze kwenikweni ayi musakatengere machachikulu mungogwiritsa ntchito mawu oti 200 tons imene 200,000 tons. So tikati tiyang'anisise chimanga isi chinafika ankanena kuti December chikhachi kufika ndi December nduyu lero 26 akupita ndithu kumalechereche. Ndi anthu akumzuzu anapatsidwa list yoti chimanga chikufika kwa iwo agawane, ndipo chimangacho awusidwa kuti alembe mayina okwana 1,200. 1,200 tikunenayo ndi nzuzu yonse. Ndikuti mafumu agawana amenepo mawadi muja ndengati wadi imodzi amene munamumva akulankhula poyamba uja wadi imodzi kukuperekedwa matumba okwana 76. So matumba 76 mu wadi imodzi muli anthu ochuluka bwanji. Kwa constituency imakhala ndi mawadi awiri ngati sindikulakwisa. Ndeno pa mawadi awiripo apeze kuti chabwino pa mawadi awiri kuperekedwa 100 yakuti bucks yoti agawane mawadi onse awiri uku 76 ku 76. Munduza kuti pamenepo angagawane anthu angati. Ndi anthu akunzuza kuti chimanga chanuchi musatipatse chifukwa zitibweresera ife kulongolola, zitionesa ifeyo ngati anthu olephera, zitionesa ngati ifeyo ndife anthu oti mwina taba chonsecho sitinabe, koma inuyo nokhanokha mwatipasa zinthu zoti sizikukwanira kwa ife. Motero musavutike kutipatsa, pezani ena oti muwapatse chimanga chanuchi. Iwo kumeneko akana kuti boma yakanenedwa ndithu chakudya kunzuzu. Zambiri imvani ndithu mu video imeneyi kuti akukamba zoti chani. Pamalo ena awende pakukambidwa chitumbuka komabe akumadza mveka ndithu bwino kuti akutanthauza chani. Palijenda leliyose kweti kubatipulike maganizo ya ibu mwawandu masola inu yako waneke kuna mabaki 76 ayo wapeleka kuodi. Chifukwa ine chakudofa changu wachakuti kuodi kwane kuno kuchiwanja odi nina wazimai awoni vyokolo walipo 7 and 2 awoni vyokolo nina aomba rumari waitwa urumari walipo 42 kuodi kwane kuno. So nina aomba chekulu na ultima age awanataka 60 above walipo 70. So bana onanga ino 76 na maguru aya kuti ikona ngone yakususa kwa situmo paendeka ningakana yai ningazomera cha fukari yese muno na maganizo yake. So maganizo hili mbina kumaniendere so tinga ikakapo dangandale cha fukandale sitina kisinenge programu ya ngombe. Hizi ni ngomba wali kubayimba tika ponga zinandi. So tipoke nge kuchumba hapo wedi yenga po dangandale cha tipange danga ngomba vimareso kungomba basolo nipeleke nge mwali kutoepo kumafumu kwa wazimayo ya pawili wasitatu wawili akumwena wamba nikale kusauku tikupeni mwali wechonde ngandi kuika kundarisha
Keto ya kapangoma direct pangoma basi. Nimeingia katikati hapa. Ulemu umuyendereni makansala na mafumu wose na muzinda wose ulipanda. Abwana matichema ndiyo kuti mutipalire. Kweni dandaulo raisi muzinda uli wose hapa Ngwanjara. Walipo wakuta wali wose Ngwanjara hapa. Soma bagi la 3 la kwanenge njana. Ipo uko vikufuma huko mkawapalile kuti vingizanga cha chifukwa chetu kulimizana chifukwa ichi hitondekerenge ni ichi mafumu ndi vana andi vanhu venu vawo so mpelekeshenge mbembe kumafumu na mashero gala mafumu gamtukikanga kumanyumba so mwena kwenelanga hivyo vikare kwene kuko kuti wamanye kuti takana vingi zangako cha